To ti mini Alhaji Alidu Andani Lidos ti a su ni maŋ sɔŋsim mini ti yum taba bani n zaŋ bi kpalim zuya n gbuni taba ka bi yina n ti chɛ ka damba ŋɔ wɔb niŋ taba tiŋ ŋɔ, ka ti bɔri ni ti mini o di alizama n baŋ din chani shɛm ni niya yɛligbaari shɛli bɛ ni mali zaŋ chaŋ yiŋ polo lɛbigimsim bee tooni tib polo. Tɔ! Alhaji, di niŋ suhupiɛlli pam. Ti bɔri ni a ka a toon teei ti bee a kahigi ti hujja shɛli bee daliri shɛli din chɛ ka yi ti yina ni lala tɛha suma ŋɔ. Yɛlimaŋli, di niŋ ma nyaɣisim pam yi ni bɔhi shɛm maa. Domi ti ni be America ŋɔ maa tam kam ti kuli ʒinʒimi ka ninsabisi mali ti ka ti ʒi tab shɛhi. Tɔ di zuɣu ka ti bɔri ni ti laɣim taba ka baŋ tab shɛhi. Diɛma maa ni diɛm maa di niŋ viɛlim pam domi mi ninvuɣ shɛb beni ti mini ba bi nya tab yuun gbaliŋ ka bɛ kana ka ti nya taba. Tɔ laɣiŋgu ŋɔ nyɛla rahima zaŋ ti ti. Tɔ dinzuɣu ka ti kpa zaligu ŋɔ maa ni sokam kana ka ti baŋ taba ka teei mabilim, ka bihi baŋ taba, ka paɣiba baŋ taba, ka zɔnim baŋ taba. Tɔ dinzuɣu ti bɔrila Dagbaŋ tooni chandi ni ti tiŋgbani ŋɔ puuni ʒii tooni chandi yaha. Alhaji Kara, i daa mali nia ni i lahi wali yuun dali na? Yɛlimaŋli ŋɔ maa, ti zaŋli ŋɔ maa ni ti niŋ di piligu. Tɔ di mi ŋmanila Naa yiko puuni di niŋ viɛnyɛla pam. Tɔ di ni niŋ viɛnyɛla maa, ti suhirila n Duuma Naawuni ni Naawuni paai ti yuun dali na yaha, ti ni lan deei n-laɣim taba n-lan niŋ damba maa. Tɔ dinzuɣu ti mali nia ni ti kul niŋ li yuuni kam nyɛvili puuni. Ka zilinkom din be saɣisigu dini ka a mali ni a ti yiŋnima? Yaa, ni ku yɛn ti yiŋnim shɛm nyɛla, ti ni be kpe ŋɔ maa, yɛlimaŋli yiŋnim maa yɛla di be ti suhuri ni, ka ti suhiri Naawuni ka laɣindi taba. Ti mi laɣim maa zaa nyɛla ti laɣindimi ni ti sɔŋ yiŋa, ka lɛbiginsim kana yiŋa, ka suhudoo kana yiŋa, ka biɛhigu miisim ka di niŋ soochi yiŋ polo. Tɔ di zuɣu ti ni laɣindi ŋɔ maa di chɛ ka ti tooi teeri taba, zɔrinima, ti paɣ, ti tizopaɣiba ni bihi ni dabba, kpaŋsim ya yi kɔba ni ka yi sɔŋsim ka di kuni yiŋa. Tɔ ti ni mali nia shɛli zaŋ chaŋ yiŋ polo m-bala. N Duuma Naawuni kpaŋsim Dagbaŋ. Naawuni kpaŋsim Dagbaŋ naŋgban yini. Naawuni zaŋ yurilim niŋ ti suhuri ni ni taba. N Duuma Naawuni chɛ ka Dagbaŋ chaŋ tooni. N daan yaa naa mi Naawuni sɔŋmi ni gbibbu. Tɔ ni ku yɛn zali shɛli m-bala maa. So Chief, what do you make of today's event? Oh, it was so amazing. It was rich with color and music and sounds and energy, and you can feel our ancestors with us celebrating Damba. Is this your first time of witnessing such events? It is my first time, but it won't be my last. So what message do you have for the people of Dagbon? The message that I have for the people of Dagbon is one of today, one of development and leadership, and that we all collectively together, when we link up and do this work of development together, and not tomorrow, not next week, but today, we take action together to serve the people of Dagbon and the North. So Doctor Marzouk, wula ka a lee nyɛ ti zuŋɔ ʒii maa? Oi, zuŋɔ ʒii maa, alhamdulillah, di niŋ ma nyaɣisim pam. Di wuhi ti ni Dagbaŋ ti chaŋ katiŋa ka di lahi teeri ti yɛli yiŋga, dini n-nyɛ naŋgban yiŋga ni ti kpaŋ ti maŋ pam ka ti yuri taba ka niŋ naŋgban yiŋga, domin sokam zaa mi biɛhi shɛŋa ni ti ni daa be. To pumpɔŋɔ mi ka Naawuni pa yu ti ka di ŋmanila lala alɔbo shɛli din daa be ti puuni ŋɔ maa, Naawuni vuui li ka ti ti na palli, ka ti ti ariziki, ka ti ti tab yurilim. Di tu ni ti kul zaŋdi mɔɣu maa ka di chaŋ tooni. Din lan pahi din niŋ ma nyaɣisim zaa nyɛla, ma mi ni silimiin tiŋa, hal Dagbaŋ shɛba ban beni maa gba bɛ gbibi Dagbanli gari ti ban be yiŋ ŋɔ. To di zuɣu lala maa kɔŋko zuɣu di tu ni nim ban be yiŋɔ ŋɔ ka tooi laɣim laɣiŋgu ŋɔ maa ka yi kpaŋsi tab shɛbu. Yi kpaŋsi tab shɛbu ŋɔ maa di yɛn tila ti gba zaa ban be yiŋ ŋɔ maa kpiɔŋ ka ti baŋ ni kaman Dagbaŋ yi be soyili polo kam zaa ha, o puu biɛrila Dagbaŋ zuɣu. Di zuɣu gbibiya ka di kpɛma, di niŋ ma nyaɣisim pam. Ni kul lahi yɛn yɛli shɛli, m puhirila Pishiɣilan Doctor Alasan Dani, domin o yiko puuni ka n kana ŋɔ. Ŋuni n-kul wuhi yiko n-gbaai ma tim ma na ka n yiɣisi n kana ŋɔ maa. O yɛlimaŋli mi o mi ni yɛn niŋ ma, nir yɛn zaŋ yɛli ni kaman a man pumpɔŋɔ bihi man ka time, o di ku tooi yiɣisi ma la, n na niŋ a yɛi, domin ni ka a ti nya shɛli ma di niŋ ma nyaɣisim pam. Nir bi saɣi ti o yɛtɔɣa, n naan ku kana ti nya ni nyɛ shɛm ŋɔ, di niŋ ma nyaɣisim pam. M mi ni kaman tamaha beni, Naawuni ti ti nasara, inshaAllah. Ka zani kom din be saɣisibu din ka a mali na ti yiŋnima? N ni kpɛn zaŋ shɛli ti yiŋnim nyɛla zuɣusuŋ shɛli ti ni nyɛ Dagbaŋ zaŋ kpa ti nama polo ŋɔ maa. Ti kpaŋ ti maŋ ka ti gu ka zuɣusuŋ maa ka di beni. Ti ni yɛn niŋ shɛli kam zaaha ka lala zuɣusuŋ maa kpaŋsi ti niŋmi li. Ka taali n-nyɛ li ni ti di mali yaɣili yaɣili, ka taali n-nyɛ li. Yaɣali yaɣali yi ti be shɛli polo, di lee nyɛla binshɛɣu din yɛn kpaŋsi ti ka ti zaa nyɛ nangban yinga. Anya di zuɣu ka silimiin gbampiɛla mali unity ka mali disunity ka mali diversity. Di zuɣu di ti kana ŋɔ maa, diversity maa nyɛla i pa yim amaa ka i noyi lee nyɛ yim. Dini n-nyɛ unity in diversity. Ti di zuɣu ti kpaŋ ti maŋ pam ka Dagbaŋ ka ti gba kpuɣili. Ti yi kpuɣili din ti ti anfaani pam. So yuli booni Mahammaŋ ka so yuli booni Aburu bee so yuli booni Alaasani. Di bi mɔŋya ni i kana di i laɣim n-tum aliheri tuma. Balle ti nachimbihi, don fitina shɛli din yɛn yiɣisi zaaha Dagbaŋ nachimbi zuɣu ka bɛ di piinda. Di zuɣu ti kpaŋ ti maŋ ti ban nyɛ nachimbihi ŋɔ maa ka ti kpaŋsi tab yurilim ka zaŋ ti maŋ n-leei aliheri binyahari. Ti di zaŋ ti maŋ leei shintɔŋ kuɣa ka so ŋun kuli kuli bɔra ŋun kpaɣa mi zaŋ laba. Ti kpaŋ ti maŋ pam. Ninkura n-daa be Dagbaŋ. Ti kpaŋ ti maŋ ka ninkura maa be Dagbaŋ. Ti di chɛ ka nim kura kpe Dagbaŋ puuni n-kana ti kpuɣi buhi. Ma ti malila nim kura ni ninkura ka mali bihi ni buhi. To di zuɣu ti kpaŋ ti maŋ pam ninkura ŋɔ maa ka ti kuli mi ni bani yɛn yɛri ka ti zaanda. Nim kura ban ti beni ŋɔ ti ku yɛn pahiri ba la suɣili don bɛ kpamli zuɣu ka bɛ lee yɛli ka ti bi wum. Tinim ban mi nyɛ bihi ŋɔ ti ku nyɛ bihi ti di zaŋ ti maŋ leei buhi. A nyɛ bia ka zaŋ a maŋ leei bua, to di ŋmanila kaman a gba bi paɣi Naawuni ni ti a shɛli. So ti kpaŋ ti maŋ pam ti ninkura ni ti bihi ka ti she taba ka mi ni ti zaa nyɛla zaɣ yinsi. Ti zaa nyɛla Gbɛwaa zuliya yaansi. Gbɛwaa zuliya Gbɛwaa yaansi. Ti mi zaaha yila daŋ yiŋga puuni na. Naawuni mali li ti ti. To pumpɔŋɔ ti mini ti piriba ti yɛrila baansi nabipuɣinsi yɛn di alizama n-ti Zaa TV. Ti bɔri ni ti wum o yee bee saɣisigu shɛli o ni mali ni o ti Dagbaŋnima. Ti mini o n-kana, o kamina, o kpuɣila napɔŋ n-yi Chicago kana ni o ti yuli ka Dambɔŋɔ wa. To, bihi pala o ni a paabu na. Din di suhupiɛlli pam a ni ku a saha kana n-kpuɣi napɔŋ yi Chicago kana ni a ti nya Dambɔŋɔ ni yɛn wo shɛm maa. Ka wula ka a lee nya zuŋɔ damba maa? N tɛhiya n ku yɛn zaŋla paɣibu ni jɛma ti n Duuma Naawuni tuuli, ka lan zaŋ di wula ka n yɛn yɛli li maa, n zaŋ di niŋ ma la suhupiɛlli dom ni kana nti nya nyɛri shɛli kpe ŋɔ maa, di wuhi ti ni Dagbaŋ naan zuɣu ti shɛrimimda. Di zuɣu di ŋmanila yiŋa ka di lan ŋmani kamani ti zaaha binshɛɣu gba na ʒi n-niŋ Dagbaŋ ka ti zaaha n-gubi gbaagi ka shɛba chɛ bɛ tuma, yi gba mi ya ŋɔ tuma ni be shɛli ka ti laɣim di niŋ suhupiɛlli pam ka niŋ viɛlim pam ka ti suhuri Naawuni, Naawuni chɛ ka yuun Naawuni paai ti yuuni din kanna ka di gari ŋ-ŋɔ ka ban be yiŋa di pa shɛli ka ti tooi deei n-gahi nuu boli ti baambihi ban be yiŋa ka bɛ kana nti pahi ka ʒii maa niŋ. Nyam lunsi maa ni di ŋmɛri li shɛm, a naan ku ni yɛli ni yiŋa. Di zuɣu yɛlimaŋli di niŋ suhupiɛlli pam ka ti puhiri Dagbaŋ zaa ka yɛn Naawuni chɛli Dagbaŋ, Naawuni chɛ ka Dagbaŋ ti tooni ka she ti noya laɣim taba. Ka saɣisigu din ka a lee mali ni a ti yiŋnima bee zilinkom din ka a mali ni a ti yiŋnima? To n ku yɛn puhila sokam yiŋa ni ti mali alaafee ka laɣim New Jersey tiŋgbani ni. Naawuni yiko puuni binshɛɣukam niŋ li, ti pilila salama n-ti Naa salama ka ti kul suhiri Naawuni ni bɛ niŋ ti aduwa, dama ti bɔri aduwa pam, ka kpaŋsi ti kali ni ti binshɛɣukam. Don ti ni niŋdi ŋɔ maa, ti bi shɛba ti ni dɔɣiri kpe maa, ka ban na ʒi n-kuli yiŋa bee hal bɛ yi kuli yiŋ gba ka bɛ yaa ka yiŋa. Di nyɛla binshɛɣu din wuhiri ba bɛ kali ni nyɛ binshɛɣu bɛ ni yi shɛli polo na. Di zuɣu bɛ yi zooi maa, bɛ mi bɛ nyaaŋa ni nyɛ shɛli. Di zuɣu n tɛha n ku yɛn saɣisimi ni Dagbali ni ti yɛli ni ti bihi maa yiŋsi Dagbali ni ti ban be tiŋgbani ni ŋɔ maa ti yɛri ba silimiinsili. Silimiinsili maa ŋuna di yi kuli niŋ wula o ni wum li dama o ni chaŋ karim. Di zuɣu ti paɣiya pam ni kuli mali saɣisigu shɛli ni n zaŋ ti ti sokam m-bala Naawuni saha. Ti puhiya ka paɣi pam. To, ti mini Alhaji Dagomba Boy n-ti a so ni ti dambɔŋɔ wɔbu zuɣu ka o kpuɣi napɔŋ n-yi Dagbaŋ n-kana ni o ti nya din yɛn wuhi shɛm New Jersey. Ti a so ni ti kuli nyɛla ban yɛn nya o ni puɣi pam m-puhi ka paɣi o pam ka wum o yee bee o zilim kom zaŋ chaŋ di polo. A mini Zaa TV n-diri fiila ŋɔ. Ok, m paɣi ka puhi ni ka ti n di shɛhira shɛli ŋɔ maa. M bi tɛhi so ni di daa niŋ viɛlli la, n ku mila di yɛ Andani bɔri ni o nahim ma mi. N yɛrila di Lidus domin n tɛha this is the fifth time ka n kana US amaa n di ʒini kana ŋɔ ti saha. M mila tab shɛli ni kanna n je wari yɛtɔɣa. Amaa n ʒimi ka o deei o invite ma ni bɛ mali damba. Faan zuŋɔ n yɛli ma amaa m bi kpaŋsi li ka o ti yɛli ni Pishuɣulan yɛn kamina. Maa ti Pishuɣulan ŋun yɛn kana ŋuna ni belo domin m ba m-bala o bɔri n yɛtɔɣa. To ka naa mi bi zali li. Ka o zaŋ yihi deei Marzuk. Di saha man pun mali shili. Maa to insha Allah ni kana ti nya din yɛn niŋ shɛm. To amaa ni kana ti nya shɛm maa maa hali next year yi lan boli ma n nya ni so ŋun yɛn kana domin n nya ka kpiɔŋ maa yi naŋgban yiŋga maa naŋgban yiŋga nyɛli naa ni sɔŋ ya. Din be shɛm bala di zuɣu wala ti ni kana ti nyɛli shɛm maa alhamdulillahi Alasan naa ni sɔŋ ya naa ni sɔŋ ya naa ni ʒi ni alaafee to salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To zamaatu yana ku gba za TV mo to kan bor ni de one of the organizers ŋuni nyɛ Mr. Gani no o zaŋ o zilim kom ti yuri ŋɔ damba maa ni damba piligu shɛli tin wɔŋɔ maa o ni nyɛli shɛm. To Mr. Gani a ni wula? Na mabia binshɛɣu ti niŋ ŋɔ zuŋɔ dabisili maa di nyɛla din na ʒi niŋ New Jersey ŋɔ di gari 20 years ka ti Dagbaŋ community ti ku bɔri ni ti niŋ binshɛɣu ti niŋ ŋɔ ti wa damba so sokam ka o kali Dagbamba ni ti mabihi ban miri Dagbamba sokam ka o kali n ti chaɣari niŋ maa din zuɣu ti puhiri Dagbaŋ mabiligu zaa ni bali shɛba ban tabiti ti puhiri bi zaa and binshɛɣu ti suhu paligiya ka puhiri Ghana nim zaa ti zaɣ yino kam sihi n puhiri ti family n puhiri Dagban dabba fɔŋ nima n puhiri kobili mahigu nima ni bi puhirigu n bɔŋɔ ka bi bia zaŋdi tiriba maa na Naawuni ni nyaŋ ti yɛla titi ka ti ti alaafee ka niŋ alibarika niŋ ti bɔmma ni n puhiri suŋ n bɔŋɔ puhiri shɛli din bi yɔli ti nyɛla zuɣu suŋ domi ti ni yɛn nyɛ Dagbambi program shɛli zaa TV ni kpuɣi first as a first program New Jersey ŋɔ di ni o yoomi zuŋɔ nyɛ di gba zaa dɔɣim dabisili din zuɣu ti paɣaya n Duuma Naawuni ni niŋ Alhaji Mahamad yiko ka o tooi niŋ binshɛɣu ŋɔ maa o niŋlimi ti ti Dagbambi zaa din zuɣu ti paɣaya Naawuni chaɣi zaa TV chaŋ tooni ni zaa programs zaa din beni n Duuma naan chaɣi di chaŋ tooni and n Duuma Naawuni kpuɣimi Alhaji Mahamad bɔɣa zuɣusaa ti paɣaya pam ni zaa TV ni sɔŋ ti program ŋɔ shɛli because coverage shɛli bin ti ti ŋɔ ti mi ni kama ti naan ku tooi nyɛli din pa Alhaji Mahamad ka o kali ni din zuɣu ti puhiri zaa TV tum tuuni bi zaa Naawuni niŋ alibarika niŋ. N nyɛla ma bi so di mi ŋmanila n mi o mi to n bi baŋ a mi ŋuni n bala bee to dɔɣiri kpɛma a yuli. Sokam mi ma la Tuba Dagomba, Tuba Zax, Tuba Booster, but kan yu maŋ lee nyɛ Abdul Basit, Zak Villa Dapala. Abdul Basit. Tamale. Tamale fɔn niŋ ka a yina? Zogbɛli, Zola Hood. Ka daa damba ŋɔ zuɣu n taha na kpe? Yes, n bela Pennsylvania, so ti ku kamina ni ti kpaŋsi mabiligu. Ka daa daa yiini yila? On and off n nyɛla, a mi yiŋɔ America busy maa yaɣaya, but sometimes still ti na ku niŋdi biɛya biɛya. This should be happening every year so that ka ti miitiri laa maa n kpaŋsiri mabiligu. Din ku beni nyɛla n puhiri sokam zaa yiŋ polo ka yɛri ni sokam ku chaɣi adua mini biɛri suŋ beni. Definitely biɛla biɛla ti zaa nyɛla ban yɛn chaŋ tooni and ka mali puhiri suŋ tiri sokam zaasa yiŋa n puhiri fans maa zaasa nangban yini ka yɛri ba ni very soon 14th January n kanna amiliya gɔɣa yɛn niŋ ka ti zaŋli tili. Mabia to n yuli Abubakar Sadiq Alhassan. Okay, Dagbaŋ n kɔŋ ya Tamale ka yina because ti ni faŋdi maa yaɣaya. Bi dɔɣi ma mi gumbihi ni n ʒini chɔɣu ka ʒini jisona ayili so Dagbaŋ n kɔŋ ya Tamale ka man yina. Ka daa damba ŋɔ zuɣu n taha na New Jersey City University zuŋɔ dabisili ŋɔ. Damba ŋɔ din ŋɔ n kɔŋ ya dundɔŋ ni yɛltɔɣa n nyɛli dama n be ban organize li maa ni ti niŋ kpirili so ti mi ni kpirili maa ti daliri nyɛmi din yɛn niŋ ka ti she mabiligu ka lan laɣim taba n wuhi ti dapalibi maa ti kali ni nyɛ shɛli ka bi gba zaa baŋ ti n yi luɣu shɛli na. Kamani ku yɛli maa Tamale nira n nyɛma so n ku tooi boli yuya n kɔŋ puhiya chɔɣu nima jisona ayili ni Tamale zaa ha n puhigu ni ku chani shɛba sani n bala. Mr. Shaharubo ka Dagbaŋ tindaŋ ka a yina? Wai, n yila Yɔŋ Dakpɛm yili la. Yɔŋ Dakpɛm yili. Ka America pumpɔŋ a ʒila polo? Koko Jawara residential area side maa ka. Ka da United States ŋɔ state din ka a yina? Yila Virginia na. A yila Virginia la, ka daa damba ŋɔ zuɣu n-tahi na yiŋɔ. Damba ŋɔ n-tahi ti na Naawuni yiko ni. Ka a ni kana maa, a ni nya damba maa, wula n-nyɛ li? Woi, damba maa, alhamdulillah, n tɛha ti paɣi Naawuni pam. Naawuni pahi n-ti naŋgban yini. Dimbɔŋɔ maa wuhi ni Dagbaŋ maliki maa di cheemi n-du luɣili kam zaasa. Di zuɣu ti niŋ suhupiɛlli pam. Tɔ! N kuli yɛn puhila yiŋ zaaha, Dagbaŋ zaa, Tamale zaa, kpe ni puhi sokam zaasa ka puhi Northern Light members. N tiɛha Northern Lights bɛ zaa ka ti zani ka n kana ti n be kpe ŋɔ maa, ti kpamba beni, Mr. Abukari nima, Afa Osman nima. Ka wato o ni dirɛsi shɛm maa, woi, n tiɛha damba maa zuɣu n-ti ŋɔ maa na. Tɔ, m ma bia ka a yuli? N yuli Yahaya. Tamale tiŋ puuni ka n ku yina. Tamale tiŋ puuni. Ka United States ŋɔ mi state din ka a yina? N yila Jersey City na. Ka lala damba ŋɔ zuɣu n-tahi na yiŋ? Ɛɛ, dini n-ku tahi ma na. Ɛɛ, din nyɛ kali yɛltɔɣa maa, Dagbaŋ zaaha ka n ku yɛn puhi. Nanima, afanima, Karachinima, sokam. Kali ŋɔ maa ka ti ku bɔri ni ti kpaŋsiri taɣi shɛlikam. Di zuɣu ŋunkam zaaha be luɣili kam, ti zaŋdi ti damba puhiri suŋ n-zaŋ tiri yi zaaha. Naawuni ni shɛm ti naŋgban yini ka mali biɛhigu maa ti ti. N-ti pahi, tɔ m mabihi na ku gbuba zaa TV m-bɔŋɔ, ka m dee m ma piri ŋun bi mi o ŋuna, tɔ m ma n-nya ka o gbubi bia o nuu ni, woi, paɣisaribila gba kanam damba wabu, tɔ m ma piri a yuli. N yuli m-booni Sabata, n yila Tamale na. Tamale maa, m ma Tamale galisiya, Tamale fɔndi ni. Tamale tiŋ puuni, bayan waya. Woi, ti paɣiya pam pam, ka dee m-pa, ka United States ŋɔ, state din ka a yina. M bela New Jersey, Jersey City. Tɔ, n zaŋdi puhigu ŋɔ tiri m ba ni m ma, m ma Anda mini m ba Anda, m ma Anda mini m ba Adam, bɛ zaaha bela bayan waya. Ka lan puhiri Salichin Fayila yiŋa Zangɔni, m puhiri sokam nti mali alaafee, ti wa damba maa ni ti suhu yini. Ɔ, ti paɣiya pam. Tɔ, n nyɛla dee, ɔ, ŋumbɔŋɔ bɛ ni Honourable bee Cassidy bee, ɔ, tɔ, m ma bia ka Dagbaŋ luɣ din ka a mi yina. N yila Chɔɣu na. Tamale Chɔɣu. Tamale Chɔɣu. Oo, oi, ka United States o mi state din ka a be? N bela New Jersey, Jersey City. Ka a damma o zuɣu n-tahi na, oi, a mi nɛma maa viɛnda pam. Tɔ, m paɣiya. Ok, m puhiri sokam. Tamale zaa, Chɔɣu nima, m puhiri sokam. Ni ma Idrisu m-bɔŋɔ. Ni nyɛ Idrisu m-bɔŋɔ, ni Cassidy. Tɔ, ti paɣiya pam, Mister Idrisu. Tɔ, yuli Baba Mu. A yuli Baba Mu, ka a yi Dagbaŋ luɣ din na? Ka n yi Tamale, Gombihi ni na. Ka United States ŋɔ mi, state din ka a yina? Ok, Virginia ka n yina, Manassas. Ka a Virginia ka a yi n-kana Dambɔŋɔ awɔbu? Ŋuna, n puhiri Gombihi ni zaaha ni Tamale nim zaaha. Yeah. N yuli m-booni Musa. Ka tingbani ka a yina, Dagbaŋ tingbani ka a yina? Tamale ka n yina, Tamale ka n kuli zoogi ka chaŋ Tamale Chɔɣu kunkuni. Bɛ booni li ni Hilltop. A zahimbu puuni wula ka damba maa lee chaŋ? Ai tɔ, damba maa di niŋ ma nyaɣisim pam domin a kana ŋ-ŋɔ maa a nyarila a mabihi shɛba a ni bi tooi nya ka di yuugi pam. Tɔ a ni nya ba lala maa di niŋla nyaɣisim ka a mini ba ka yi di fiila ka ŋmaai fotonima ka di bindira together. Ka anfooni din ka a lee nya damba ŋɔ puuni? N nya anfaaninima pam domini ni bi mi shɛba n-nyɛ ba. Di yuya pam ka n nya ka bɛ wooi baa maa ya wɔbu ni Dagbaŋ wahu maa. To di zaaha di tooi chɛ ka n yɛli ka di niŋ ma nyaɣisim. Ni ʒiya ŋɔ zuŋɔ dibaata m bi tooi gbihi amaa ni kana kpe ŋɔ maa di tooi chɛ ka n gbihi yuŋ ŋɔ. Ka kana maa wa waa. Ka di be pam. M bi tɛhi ni kpe ŋɔ so wa waa maa paai ma. Hal gba bi tabili ma liɣiri gari sokam zaaha gba. Wa, di waa kpaŋ a maŋ ma wuli musa. Ka a niŋ wula ma bia? N yaba. Ka a yuli? N yuli m-booni Abukari. N yila Tamale na. N bela New Jersey, New Brunswick. Insha Allah, m bɔri ni m puhila Gbewaa zuliya zaaha, ka kpihi ka puhi Tamale paɣasara ni nachimba, ka puhi Nyimbuŋ paɣasara ni nachimba, don Nyimbuŋ ka n yina. Dɔŋɔ ti paɣiya pam, tɔ ma bia, tɔ ti paɣiya. Yuli? N yuli Aisha Napari. N yila Tamale na ti shiɣu. O ni milo maa ŋuna n ku tooi kali. N suhu paligiya pam, dimbɔŋɔ ŋuna ti suhu paligiya pam, ti paɣiri Naawuni, ka suhiri Naawuni ni o dolisi ti nyɛvili waɣila ni alaafee yuun dali na ka ti maan niŋ din gari lala. M bɔri ni m puhi n yab Gbewaa zuliya zaaha, ka puhi Tamale zaaha, Ka puhiri m ma, n puhiri sokam zaaha, n puhiri Dagbaŋ zaaha. N ku tooi boli yuya because time maa niŋla short, so ti paɣiya pam. To ti paɣiya pam. Ami, ami. TV Naawuni ni sabi laara. Mister Mohammed Naawuni duhim o bɔɣu saa zuɣu. Ti paɣiya pam. Ti paɣiya pam. Wa alaikum salam. N yuli m-booni Doctor Ganiu. Doctor Gani, ka a yi Dagbaŋ ti luɣ dini la? Gushiɛɣu ka n yina, Gushiɛɣu Dagbaŋ bia n-nyɛ ma. Ah, Gushiɛɣu, oi, din wa, di ya polo m-bala. Ka United States ŋɔ tiŋdini ka a yina? Texas ka n yina. To n puhiri Gushiɛɣu zaasa ka puhiri Yaan Naa, ka puhiri Tamali zaasa ka yɛli ba ni bɛ ku gbubi ka di kpɛma. Kali ŋuna kali n-ku nyɛli. N zuɣu ti puhiya ka paɣi n yirigi bin ŋmaa. Naawuni ni sɔŋ sokam zaasa. Bɛn organize li ŋɔ maa Naawuni chɛli ba ka ti ba nyɛvili ni alaafee. You should have danced because I know you know how to dance very well. Okay. Are you going to be here next year to celebrate again? Yes. That's good. Thank you. How do you like the Fake Damba today? I liked the party. Very good. It was very good. You liked the party and it was very good. You enjoy a lot of food? I danced because I like the music and it's so good. Thank you. Okay. How do you like the first Damba, Iman? It's the best Damba I've ever seen. I've never seen something like this before. You've never seen a Damba before? Yes. No. This is your first time you've seen Damba? Yes. And you enjoy it? Yes. You're going to be here next year? Yes. Thank you, Iman. To, timini Mister Basha, n laɣim Damba ŋɔ wɔbu. Ti a so ni ka o ku bɔri ni o zaŋ o noli ni bee o zilim kom n-ti zabi zuɣu nima. To, bɛ ba pira, wula ka a nyɛ ti zaŋ o ti ʒii ŋɔ? O zaŋ o ʒii maa ŋɔ di kpee kani. Din na ʒini niŋ niŋ maa ka chɛ ti ni li kana America hali ni zuŋɔ ti na ʒini n-wo Damba America, amaa zuŋɔ ti wo Damba. Di zuɣu ka ti suhu paligi pam, bihi ni paɣiba, sokam, nachimba ni ninkura zaa yina ka ti suhu paligi pam. Ka daa mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti a yanima bee zabi zuɣu nima. Oi, to, ma, de, puhigu maa ŋuna shee ti daa ku yɛn puhila to ti yɔŋɔ lan, to man ku booni ti yɔŋɔ lan, ŋuni nyɛ Alahachi Umar ni yɛri ŋɔ be Ghana, zuŋɔ ka Zaa TV, zuŋɔ ka di gba yooi Dagbaŋ. To ka m bɔri ni m puhi Alhaji Mahamad pam ni o kpaŋ maŋa, o nyɛla ŋahiba. Ka ti yɛn n yɛl o ni o di zandi ni o ku tim tooni. To m bi chɛ ka puhi n yaba ŋuni nyɛ yɛli zoli lan moro. Naawuni tum alaafee ka ti o nyɛvili waɣinli ka lan puhi ti ba nima ni ma nima. Zabi zuɣu zaa, nachimbi mini paɣasara zaa ti puhiri ba. Tamali nima ti puhiri sokam ni damba maa, yuuni o damba maa ti wali ka di niŋ nyaɣisim pam. Mani ku mali zilim kom shɛli ni n-ti yiŋnim nyɛla Point Monkey yuuni zaa TV, domi di nyɛla TV palli. Ti dɔɣiri kpɛm maa ti yɛrila Alhaji Umar, o puu biɛri Dagbaŋ zuɣu pam. Ti a so ni o tuulim bɔŋɔ ka bɛ yɛn yooi lala TV maa, di tu ni ti chɛ ka ti zaŋsim be di ni. Ban mali talla nima bee ban mali daabiligim n-ti a so ni di nyɛla bɛ ni yɛn sɔŋsi pam ka yi tooi mali li n-chani nimaani. Ti yɛrila talla gilibu yɛltɔɣa, domi din yɛn tooi chɛ ka laɣiri tooi yirina ka bɛ mali n-kpaŋsiri bɛ tuma bee m-mali yɔri tumtumdiba.